El gobierno local y Departamento de Turismo ta mira con el grande potencial del Eleven Islands para queda como una atracción de mga visita y turista. Pero según con el director regional del Departamento de Turismo, Mary June Bugante, hindi pa según preparado recibir visita y manada pa cosa debe considerar antes con este declara como un tourist destination. Número uno, según el seguridad, debe imponer el lugar a ver darle seguridad con el mga visita especialmente. Debe según estudiar en buenamente con el lugar, incluido el camino pa andada na lugar. Debe según mejora más con el lugar y prepara con este recibir mga turista. Hindi pa se ready accept ang mga bisita, no, as much as possible kay hindi pa in place el, for example, el andada alya, no, el barangay nisita man prepare anay con el community, plus of course el security, no, kasi importante ese. And igwa ba na Santa Cruz Island, for example, ben fácil lang andali, no, kay in place sa el, for example, el mga boats para andalya, no. And then, of course, grand preparations, papakilaya el, check pa si ba source of fresh water alya, sinuay, pakilaya, sino bisita, el rules and regulations, na kay si hindi se preparaw, temora man overexploit, kada malo, kada susyo, so kad, sayang el ano, potential del mga isla. El comunidad según amo el número uno quien beneficia el momento que de este como un tourist destination. Pueda que grande ayuda este na busca la vida, el mejor también esté na economía del lugar. Bien enthusiastic yagad sila, no, but there are still other mga kwan alya, mga community, no, mga sitio alya na sita preparada tamen sila. Kaya kami na inclusive ba na involved sila con ese and they'll earn from it, no, kasi amo sa essence ng tourism, no, it should be able to help the community, it should be able to generate income and generate livelihood for the residents, si onde el attraction, no, so amo ese. El Eleven Islands puede según queda de progresivo igual con el Santa Cruz Island, que número uno destinación del mga turista na región. Debe según preserva y mejora con el lugar y asegura que último mga marine resources el preserva y protege. Por na Eleven Islands, manada pa según bonito lugar na Rio 9, que grande el potencial na turismo. El Eleven Islands locaw na costa este del ciudad de Zamboanga, 7 na 11 isla bajo na jurisdicción del barangay Panubigan, mientras el otro bajo na barangay Dita. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.